puilana ang bubagrano khulumung maya faro karon sung bubagra inti sora samukhai tongmani hingkeba sung jinoro press meet ma khaima kayo mo haise karon je sini tabu sung sini leader rok je oro samung khlai tongo sung bongni bagi kisa hamia lama khlaimani nukha ba hamia je hamia samung khaimani sung nubui tongo but tam ningke patio borok party by party no borok divide khlai tone reka am haike khlai tone ma sing mujagi tongo an bagi sing jinoro press meet ma khaige borok party mo haike borok khaga ke sing tabuk sungbu to agini simingno sing samung khai phai jakon de bubagra congress tongo sungbapro congress no Tipra Motha khlai sing Tipra Motha no ne borok tongoro khunai katham karon bongni ichhate siming se borok samung khai tongo meeting thango phayo boram deke sing meeting khai tongo singoro jeta agi borok bai baksa 2 bosor 2.5 bosor moto sing khai phai ge borok bai baksa nge sing borok bai baksa mse khai phayo sing bong bagi sabja khakala ponjo chagai phai ge sing a khakala chak mani sini amo hanu makanang thangnai ha ঠিক আছে আং সাজুনি মাগানা থাংtung am pun apottiya sini tola je tongo bo thuya sa age sing election purpose rogo sing samung khai phayo hopung rok sing ma thuyango kebuni ba nok rok bokhok jaka kebu ba bobai buna sawnani ni dom kir jaka ang niji pointona se khaglap dagar phaijaka ba puile sigang bor gano rang rok phage IBF tiro 50,000 Tipra Motha Yakar di nei engka ang tini Yakari ma kamu angani jatina hamjagi engka amti 50,000 rang nai no ang bere joma kama fru angin rangna hamjagi angin no ang dinaro Tipra sini Tipra sa no mothangna haneng no Tipra sani nak samungno nanggo no ang dinaro dino Tipra Motha Yakar ye oi dina Tipra Motha khai bor ba khaglam dagar tangai ko election 100% chen ma pore no nogori frigi nogni choklai bunai amdi ponja sai sing Tipra Motha khlai thaiga dini khai tangi sing khakjakna na dini ke tangi sing borok bai divide khaijana na sing uskang thangka sing uskang sing birgoda so sabje sing meeting khaiga ba sini da james faipro sing kaisa birgoda so meeting khaiga bo delhi ni phaimani bono bo kaisa bubagara jes songai rekha ba sing abni dei sing meeting khaiga birgoda so kaisa a birgoda so meeting khaimani dei sa ano khune ka tham tomi ki roga ke bo ba na nungo hai samung tamung sing yai khai borok agi sing bong su singai khayu sing youth ni meeting khaine ni ne engka ang to dinoro youth ni bagai phaya ang kaisa Tipra Motha ni supporter rengai phaya ang kuno committee o grade anon noro judi ano kok sama chaja ge tong kai noro dina ano party ni dikhai nemu songai diklai mon angam boraji tong karon tam ni ge ang Tipra sani bagai nani party o moji tong moji gre tong ang Tipra sani bagai kok ti se thanai kok sai thanai karon mo hai leader ami ni dolale sing samung khaimia tam ni ge singoro tini leader ka hamnango sing leader ka hamnango singomo support khaya singoro kai amono singoro 300 jona borok kawo 300 jona ni 6 rejak singobo bubagra naro application so khiglai dinai sing bubagra na purnai sing support khaya sing mo hai leader hamia ni tola sing samung khaimia nakai sing party yakarnai sing sini 300 jona borok tongora sing 300 jona sing party yakarna ni raji tongo tobo sing mo hai leader hamia ni logi samung khaimia but sing a leader hamia rokno sing bumung bo kai sai mano haibano bongni bo ekta main sorma dongo salsa boro bo sini leader kotono sing leader no sing respect rubo but sing ni samung hamia khainai rokno sing respect riya nung mo hai samung hamia desa khalai tongba sing ni evidence botong sing evidence bo tiklai renai ni sini ni video proof botong tiklai renai audio proof botong audio proof bo sing nakai tiklai renai tobe ke nung जातिनि बागै नों सामु हामिया ताखादि नों साजुन बागै ताखादि नों जातिनि बागै खायने नों नखरं बे जातिनि बागै खायदे पुलिस सिगां नों जातिनि बागै कक सावबा नों जातिनि बागै निमा खायनाय नों दिनै जुदि जातिनि बागै खायने नों नखमा परे जातिनि बागै खाया हंकाय निनि बागै जों नन जों निनि बागै जों जे खायने नांगोन जों मा खायने तबेखाय नों बाय गथा जांनाय गलायखे नागे जों गथा जांनाय कारण दाम नों दिनै आं दैथांबो साजन नन मेसेन ना फरिते खरचा आं हाय बरफ खायनाय नों जत बरनो नों सिगां मा गला सयजननि साजले दिन दङ aborokna ang sana musungo je takoro sini leader dong nai singponi tola samung khaimia ang bubagra no bono koina musungo bubagra sini leader ni bagi action nana ni thum singo leader tola sing samung khaimia singo koyegino sing central body o sing sini koi tiet ni central body khama jaga sing koi ekta list roha ka sini parpaso je sini great leader ni sing mung roha ka bongno sing aro mada nai ne borok hai leader thangis abono mana khaye u nang nung leader ba u Tipra Motha ni kaisa bono samung khaya bo takono bo khaimia ko asu dine bo khaya ko amo hai leader no se dine boro asaga photo song riyo ke sing je cost khai phainai je thuya sa ke samung khai phainai ba je Tipra sana hamjagi samung khai phainai boro hai leader no ke sing bo jaga sikamai rinai jokonte
amo hai samung khai me leader samung khaya careless jati no na ya Tipra sana hamja gya amo hai leader no sing songai ka gi singa amo hai leader ni tola samung kalai khanya kalai khengke sing khaya tongmo na sable am baga ang bua garana am sino konya musunga bo abo ni bagi naine nimtung je sini thani sing great leader nango great leader bo singa mare nai am sino ang sayoro kok pai disina boba gara ayok loktung Tipra Motha ayok loktung ingke singoro koyek dino nukjaka sini GS oron asugui tongo but sing nugui tongo sini leaders ro brok CBM bai mang samung khai tongo takhono CBM ni mafia ni ba CBM ni rajnitik takhono sino mandayo CBM ni rajnitik choli tongko abuni bagai sing uskang oro sini ganaono sini GS asujak tongo sini YTF ni GS general secretary asujak tongo afur faye CBM ni koyek jon agini mafia ro ba agini samung sidra tangra faye bono domgi somgiri thangpayo but bini nogo ba habis sigang domi giri faike aro manyeng boro fai mala thaike oro boro koto saikengo jate amo hai nyatiye amo hai CBM ni rulo sol yati samung khanya bagan koyo e amo ni bagino sikhitung da wasung dai peng ma haina boro butai jibono peng meya boro CBM ni samung khai phane ba CBM ni borok takhono je borok CBM ni raine choli tongbo jeta borok meeting khai dile hor CBM bai thangi meeting khayo singa bunugo abuni sini yago video proof tongo sing judi tiklanya nangkai salja tiklanya judi borok khin bagai borok norok tamu mane norok singom di sahane ke sing tiklanya agono sing mung saya go judi borok mo hai sagai sing mung bo sai renai video proof bo tiklai renai sing bong bagai sing evidence ekota khaijang na aun bagai sing tine follow goi masaka but sini you don't know borok blacking saknanya ba election segang siming borok kebangma borok no haji aing di borok kam box hai jo jokon de election time er korekan borok ke kuno communication kri kan bagi sini tak Tipra Motha ni sabotara ko blai bakha tulai jak aman bagi sing koyekta uskang meeting khai ga amon tibe borok sino koyekta pada bigin ar hoka jini jeta ora press meet khai jongo borok khana ang kha khayo khana oi borok aing sakao phone khayo ka borok ang hai borok no action nana nango kuno tamu party ni kuno ko ya ne but ang tinoro kuno committee hoide ang phaya kuno YTF hoide phaya ang kuno general hoide phaya ang kuno party hoide phaya ang jat Tipra Motha ni sabota rengi phaya ang kuba garana hamjale phaya ang Tipra sarona hamjale phaya Tipra sani justice no sana pakai ang tinoro kok sawa but sing jemasa eman yang tongmoni but sing nugo ko ekdino robia sodar hai para rogo nok kaisa kani rei but protein kisik sit bera roi matongo aro wadi bo somoy habi mano je kuno ui mano nok sikri bor garo ama hai jaga ang hai borong no se kuno pocong jaga ba kuno ang ঠিক আছে ang kisa leadership kam khayo ba ang agini kesamne ang sabaija khana borok san site leader kotor ngke ba bongno se thang sai nangla a somosya tanga andro faya na tanga ang sabaija na ingke borok jeto samung khai dong borok anok kaisa buda tangi rina sugya onya jaga kha bile borok emti jaga thangi emti ke samung khai agoi fayo borok kebangma kok tong sini thani abo hai kendo borok anok kaisa borok kamke tangri mano ba tangri mai pun sing jodo kaisa ekjuti nang leader singno jukti sap kangkai singa akaisa gerino sing help kaigelak ba khainai yamone bage borok sing bai kuno communication kre bongni borok samung khayo bongni borok je nang othango fayo borok gni ke nam tongo bongni ichati no party chole rito no bongni borok no rules namlai bongni borok no khailai tongo but sing je kuno ko kam hamiati sakangkai aing thakawo sing je sigang borok khobor tunai singno gol khiklai singno hamia sinamai borok anya khiklai Ngete kaisa sing muskang mia nukjaka mia edisio sini great Tipra ni bill pass klaimane singabu khnai blake khatong thoka e singamo hai leader no nango amo hai leader ni bagi sing salute khayo amo hai leader no sing nango but tini sing jeta oro chole ri to ni nai mo hai leader ni bagi sing mo hai leader no sing nangya sing mo hai leader no tola sing samung khaimia judi sing oro mo hai leader no tola samung khlanya kalai kai sing nakha party ya karna raji tongo sing je kuno samung khanya ni kai sing je soban khanya ni mo leader no tola samung khlanya ni kalai kai sing abo raji gre sing party ya karna raji tongo amni bagi ang koyesin buba grano o leader no o jaga mandai ni selai rina ni bagai apsuna buba grana ang boimo buba gran bagai asuna message buba gra khulumka buba gra ayuk lokthung Tipra Motha ayuk lokthung greater Tipra len doti na manthung Tipra sa greater Tipra len ni bisingte Tipra sarang mathang jangna nengthung ambai